Добри вечар, почитовани патраче, витайце у ище єдней емисиї Добри вечар, Войводино. За нєшка вечар зме порихтали аж штири тематични цалосци. У наяви хтора шлїдзи, увидзице хтори то цалосци. Перша часц емисиї резервована за наших наймладших и їх дзецински швет. У предлуженю премиєрно емитуєме сказку за 21. вик Наталиї Рибович, наменєну вельким и малим патрачом, под назву Чарни заяц, Блек Усаги. За нєшка вечар зме пририхтали и другу епизоду зоз документарного серияла Дзива Войводина. А за конєц репризуєме музичну приповедку о фламенку и його прихильнїкох. Прешли мешац за наших наймладших принєсол вельки пременки. Почала школа и други школски и звонкашколски активносци. Наша екипа була у Руским Керестуре, Дюрдьове и Новим Садзе и зазначела цо научели у дзецинскей заградки, школи и наших спортских клубох. Як и каждого року, на початку септембра дзеци зоз ошмихом на твари и ташку на хрибце почали ходзиц до школи и оводи. Ми нащивели дзеци у предшколскей установи Цицибан у Руским Керестуре, дзе нас дочекала приємна атмосфера. Бависка по столох и розбавени дзеци, а пошвидко зме дознали же вони так през бависко лєм за два-три тижнї, кельо ходза до оводи, уж вельо научели. Перше зме на початку рока зме учели як нам мено, на хторей улички биваме. И вецка зме далєй учели рисовац медведза. И поведз ми нам, прецо то важне знац свою адресу? Зато же кед пойдземе до даякей пайташки, лєбо кед ше страциме, да тото, да можеме, да кед придзе даєдна тета и опита ше нам же як нам мено, та да навола. А случує ше же ше ви у Керестуре затрацице? Я ше нє страцела, але мой брат раз на дижджу. Пада диждж, пада диждж, уж о себе шнїєм. Пада диждж, пада диждж, уж о себе шнїєм. Я свойому миленкови кошулю вишиєм. Я вишиєм, вишиєм з билима нїтками, же бим го препознала медзи леґинями. Ти любиш ходзиц до оводи? Гей. То ци перши чи други рок? Други. И цо ви научели тераз уж у тим року? Га, ту зме учели медведзики, зме ту рисовали, па зме приповедали страцене дзецко и забуте бависко и Окрем нових и забутих бавискох, дзеци научели и основни поняца о отримованю гиґиєни, бо, як старши гваря, чистота то половка здравя. Поумивац руки пред єдзеньом треба, аж вец можеце жац фалаток хлєба, бо нєчисти руки приноша хороту. Зато ви научце и писньочку тоту. Нє допусце же би вас опоминали и би вас мамочки карали. Водички єст надосц, та ше умивайце. И тоти словечка нє позабувайце. Хтора тераз рочна часц? Єшень. И цо людзе в єшенї робя? Цо ти робиш зоз твоїм татом? Идземе на польо И дакеди помагаме зоз кукурицу, збераме вєдно и збераме, и вон тато кладзе до приколици кукурици и я му правим таки округли блоки и складам єдну кукурицу на другу. И тато положи до приколици. Дакеди пойдзем з нїм кошиц. Учели зме о транспорту и тото. Цо сце учели о транспорту? Га, же як мушиме прейсц драгу, перше мушиме на лїви бок опатриц, зато же вони иду коло нас, авта на лївим боку, а вецка на правим. И кеди ше шме прейсц драга? Кед нє идзе авто, лєбо камион. А дзе ше драга преходзи? А там дзе єст тоти линиї. Ту коло вашей оводи єст таки линиї? Гей, то ше вола пешацки преход. Чула же ви учели тоти транспортни знаки, правда? Гей. Хтори сце учели? А учели зме стоп, па кед нє до огради, тада авто нє водзи до, ево, як дацо бейґель, дярок чи гоч цо. А на яки способ ти участвуєш у транспорту? Лєм ши пешак чи маш и даяку превозку? А мам бициклу єдино. Гей. И кед вожиш бициклу, на цо меркуєш? А на авта меркуєм, на камиони, па бо уж там древа ноша и Преходз драгу зоз увагу, кед преходзиш прейґ улички, добре отвор очи, бо там бежа камиони, трактори и кочи. Преходз нагло, най то будзе швидке понаглянє. Бо автобус або авто пре тебе нє станє. най чуєм я од вас, яки то права маю дзеци. Сергей? На шлєбодни час. Добре. Октобер, медзи иншим, познати и по манифестациї Тидзень дзецка. Звичайно ше отримує на початку мешаца же би ше ширша явносц позорела на потреби и права дзецох у фамелиї, дружтву, локалней заєднїци, як на їх право же би росли у цо лєпших условийох и же би мали єднаки можлївосци за розвой и витворйованє своїх потенциялох. О правох дзецка бешедовали, а потим на тоту тему и рисовали школяре штвартей класи Основней школи „Йован Йованович Змай” зоз Дюрдьова. Хтори право ти вибрала же биш о нїм рисовала? Право на очуванє идентитету. А яке то право? Цо значи то? То право же бим я знала хто мойо предки. И ти знаш? Покля знаш своїх предкох, потолко ми, кого знаш? По прамдїда и прамбабу, алє нє згодзуєм ше точнєйше їх мено. А прецо то важне? Га, прето же бим, кед би ме дахто питал одкаль сом, кед приклад дахто позна дакого мою родзину, лєбо дацо, же бим му крашнє могла потолковац. Я рисуєм о фамилиї, як... То кажде дзецко ма право на свою фамелию? Гей. И кого ти маш шицко у фамелиї? Бабу, дїда, стрика, маму, тату, шестру, брата, уйка, бабу, дїда. Ти маш вельку фамелию. Гей. А хто ше зоз фамелиї найвецей стара о тебе? А, найвецей мама ми патри же, бо вона, кед ми дацо треба, вона ше да. Нарисовала сом як ше дзеци бавя, зоз лапту прескакую штранчок и шедза, патра, мама чува дзецох. А хтори то шицко права ту на твоїм рисунку? Права за бависко, же би ше дзеци бавели, дружели. Ту нарисоване рост и розвой, то кед дзеци рошню. И як ти то нарисовала? А перши идзе од найменшого до найвекшого. Я нарисовала право дзецох на припадносц меншини. А прецо ти вибрала праве тото право же биш рисовала? Ти зоз єдней мишовитей фамелиї, гей? А яка то фамелия, потолкуй ми? Га, моя фамелия приповеда на вецей язики. Хтори язики ви бешедуєце дома? Моя баба приповеда по словацки, мой оцец по руски, дїдо по руски, мац по сербски, а ище єдна баба ми приповеда по сербски, а подакеди по мадярски. Мало сом и дїда заприповедал по сербски и по мадярски. А хтори язики ти научела? Я научела руски, сербски и словацки. Яки дзеци маю обовязки? Га, маю, нє маю баш вельо обовязки, алє маю. Тераз ти як школяр, цо ци обовязка? Обовязка ми, кед придзем дому, да поробим домашню задачу. А маш право ходзиц до школи? Гей. И яки ище маш ти права? А мам право бавиц ше. Латкови уж нє поволї, лапти, авта и корчолї, на дзивчата вон спатрує, ласи з ґелом уж ґелує. Пред дзивчата баш ше стреса, пред очми му лєм Ванеса, а медзи ище Ганча, Сенька, Мая, Оля и Геленка. Пред дзивчата баш ше стреса, нє Попри шицких обовязкох котри ма школяр другей класи основней школи, нє каждому ше удава попри одличного успиху буц успишни и у звонкашколских активносцох. Михайло Мижо Ковач зоз Нового Саду вибрал себе даскельо секциї, а єден з його гобийох, ище зоз часу кед ходзел до дзецинскей заградки, то карате. Карате сом вибрал зато же техники да ше одбранїм кед ме дахто нападе и да ме нє рушаю у школи. И цо ши ту шицко научел? Научел сом вельо тих катох, техникох и вежбох. Сом вельо научел. Цо то значи тоти кати? Цо то? Кати то смисол да ше одбранїш, а у покрету. Да нє ставаш, то ево кед це нападню штверме зоз шицких бокох, да ше знаш одбранїц. И ти, ево, уж од оводи ходзиш на карате, а поведз ми, мал ши даяку ситуацию кед ши мушел у дружтве похасновац даяку кату? Нє мал сом ище. Ище сом нє. Цо то у ствари карате? Карате пражна рука. Зато же ше Япанци нє шмели зоз оружиєм бавиц, же кед вецка би прекршели закон, а други зоз оружиєм. Мушели як ше фино так одбранїц. Вецка вони то думали карате, да ше одбранї од шицких других. Мижо добре зна же тот його гоби, попри здобуваня нових приятельох, ма и велї други предносци. У чим тебе ище тот спорт помага? Помага ми да ше розвивам и да шедзим да патрим цртани и да ше нє розвивам. Да розвивам, да будзем видки и да шицко знам цо треба. Ево, тераз ми ту видзиме же ти маш червени пояс. Гей, цо то знача тоти фарби? Видзиме же други твойо парняки ту и пайташе маю иншаки фарби. Зато же да ше знаме поредзиц по фарбу, да знаме, да ше фино знаме, да нас зна тренер цо да користиме. И так, а то нїч нє значи, то так да ше зна, да нас тренер може препознац и да нам може дац цо нам у росту може припаднуц. Добре, а тренер ма чарни, гей, пояс, цо то значи? То значи же вон шицки пояси уж прероснул, же вон же барз уж добре зна тот карате, же вон уж учи и вон барз зна тот карате. И видзиме же на карате ходза и дзивчата, гей? То спорт гоч є таки дакус. Може и дзивчата, и хлапци, шицки можу. Видзели зме же ту вам так досц напорни тренинґи. То за це напорне? Нє напорне за мнє, зато же дакеди маме кондицийни, без тих катох, же тото же учиме нове, а дакеди таки зоз катом, нє кондицийни тренинґи и таке. А цо ци було найчежше звладац? Кату. Мал сом лєм три мешаци, тренер ме преценєл за три мешаци же чи сом годен бул за жовти. Я положел за тот жовти. Лєм сом три мешаци бул били, вецка жовти. И так, вецка да сом нє положел, бул би ище тераз наранджасти. Нє, помаранчови, а тераз сом червени. Ти барз любиш ходзиц на карате? Любим ходзиц на карате због пайташох и кажди нови карате ми дацо нове научи ме. И кому би ши препоручел же би ходзел на тот спорт? Можу шицки, исто таки, можу и зоз вртичу, тоти зоз 5 роки, шицки можу, шицки узрости. А ти освоєл якишик награди, гей? Два бронзани медалї. И ти тераз тоти медалї маш коло шиї, гей? Та поведз нам же тота перша одкаль и яке то змаганє и хторе место и друга? Єдна зоз Апатину, кед сом ше зоз катами, зоз кату сом ше змагал и бул сом таки, кед сом перши, там було три раз, кед победиш, златна, два раз бронзана и я остатнє место. Раз сом. Там были заставы, червена и била. И там были двоме судйове, штверме, у цалим коцки. И вецка я там поробел, и други бул лєпши од мнє. Добре, але ши достал заш лєм медалю? Достал сом медалю. Добре, а друга медаля? Друга у Шапцу, исто за тоти карти була. Мижо люби и други подобни спорти, але заш лєм и далєй будзе ходзиц на карате, бо шнї о хвильки кед достанє чарни пас, як и його тренер. Ми мушиме нєлєм почувствовац чловеков живот, алє и живот животиньох, рошлїнох и минералох. Кед ми, людзе, тото зробиме, знаме же вец и сами себе защициме и будземе чувствовац любов и мац нєпреривни контакт зоз шицкима животнима формами на жеми. Мушиме буц способни почувствовац и буц и рика, и лєс, и слунко, и озонски обмоток. Ми мушиме робиц на тим же би ше розвило порозуменє и надїя за будучносц. Вихасновали зме слова Тич Нхат Хана, єдного зоз велїх мудрих шветових учительох застараних за планету, же би зме вас уведли до сказки котра припада нашому часу, 21. вику. З тей нагоди уметносц нам будзе язик прейґ хторого о тим прегвариме. Чарни усаґи, Black Usagi, Наталия Рибович и Тору Фудїта. Визуална приповедка за 21. вик. Дараз давно жила єдна бабочка при бистрим потоку, глїбоко у желєним лєше. Бабочкова хижа була у штред лєса и мала три вельки облаки, По закрицу ше цагали велї коровча, а у заградки росла рижнородна овоц и желєнява. Каждого рана бабочка любела спац покля слунко нє вишло и птички ю нє пребудзели зоз свою раншу шпиванку. Чив-чив, чив-чив, бабочко, добре рано, бабочко. Бабочка любела пестовац овоц и желєняву, а окреме уживала припатрац ше на белави и червени парадичи, ягоди, ґереґи и чернїци, як богато рошню у єй заградки. Єдного дня, док бабочка робела у заградки, одраз ше дзвигнул моцни чарни форґов и однєсол ю. Вона ше обрацала и обрацала у тим форґове, док ше нє застановела под єдну яблоню. А кед ше до нєй вдерела, почали опадовац вельки червени яблука. Одразу ше опрез бабочки нїодкадз зявел чарни усаґи котри ношел ташку. Добре рано, бабо! Поздравкал чарни усаґи, док чарни хмари нєпреривно вибивали зоз його ташки. Бабочка була збунєта и зачудовано патрела на нього зоз отворенима устами. Здраво, мено ми Технолоґия. Пришол сом зоз велького городу и сцел бим звалїц твою хижу и вибудовац огромну гемину фабрику на тим месце. Плацим кельо питаш. Бабочка була так нєсподзивана зоз словами чарного усаґия же замлєла. Чарни усаґи шедзал на велькей ґереґи и анї ше нє рушел. Бабочко, бабочко, добре ци? Питали ше птички застарано и хвацели бабочку зоз своїма писками же би ю однєсли назад до єй хижки. Док ю птички ношели по нєбе, бабочка почувствовала швижи воздух и пришла ґу себе. Кед сцигли по єй хижку, птички осторожно отворели писки, спущели бабочку и одлєтли. Лєс нам дава швижи воздух. Ми шицки жиєме так же дихаме тот швижи воздух. Рошлїни пию чисту воду и я жиєм з овоци и желєняви цо рошнє у тей заградки. Ми шицки повязани и шицки вони моє приятелє. Гварела бабочка чарному усаґийови, котри ище вше шедзел на ґереґи. Потим ше обрацела и пошла нащивиц Човану, Вселену, котра жила прейґ потоку глїбше у лєше. Чарни усаґи нє обрацал увагу на бабочку и дудрал себе под нос. Лєсово животинї ше швидко позберали коло чарного усаґия, котри ище вше шедзел на ґереґи, и любопитлїво нюгали доокола. Чарни Усаґи ше злєкол и нє знал цо робиц. Вец одскочел у вельким страху и розбегнул ше за бабочку. Бабочка пробовала прейсц прейґ потоку, алє ше на каменю пошлїзла и спадла до води. Престрашени од того цо видзел, Чарни Усаґи почал кричац: „Бабочко, бабочко!“ Одразу зоз лєса вишли два русалки чарней твари, у красних униформох и калапох. Чарни Усаґи ше злєкол и осторожно им ше опитал: „Хто ви, хто ви?“ „Мено нам Дьована. Ми духи, котри жию у шерцу каждого. Ми жиєме и у твоїм шерцу, так же ше нє мушиш бац. Бабочка у велькей опасносци. Кед єй сцеш помогнуц, вец то мушиш зробиц лєбо тако, лєбо нїґда.“ Чарни Усаґи почувствовал цеплоту у першох и праве теди ше му под ногами створела лєтаца керпарка зоз билима, червенима, златнима и стрибернима смугами. Чарни Усаґи скочел на лєтаюцу керпарку и рушел ґу потоку виратовац бабочку. У єдней хвильки, док оношели високи струї витра, Чарни Усаґи страцел ровновагу и пущел до потока свою вельку ташку, котра була полна з пенєжом. Чарни Усаґи нацагнул свойо длугоки, чарни уха ґу бабочки и кус по кус вицагнул бабочку з води. Керпара ше нараз дзвигла високо, високо и лєцела понад лєс, аж по бабочкову хижку. Понеже ше нїжно спущели под яблоню, шицки лєсово животинї их там дочекали и почали шпивац радосно. Щешлїви же их мила бабочка виратована. Потим шицки подзековали Чарному Усаґийови же ю виратовал. Through the earth, think about the art, and through the art, think about the earth. We dance. Seven H Usagi. Лєс нам дава швижи воздух. Ми шицки жиєме, так же дихаме тот швижи воздух. Рошлїнї пию чисту воду, а ми жиєме з овоци и желєняви цо рошнє у тей заградки. Шицки зме повязани и шицки вони нашо приятелє. Шпивали танцуюци до круга. По велїх рокох Чарни Усаґи жил зоз тоту мудросцу о природи котру научел од бабочки. Роснул як нова особа котра тераз баржей почитує природу. После одредзеного часу, кед здобул мир и гармонию у души, Чарни Усаґи сообщел бабочки: Наймилша бабочко, мушим ци повесц цо ми на шерцу. Сцел бим тераз препутовац по цалим швеце, же бим могол научиц ище вецей о природи, як вона жиє и диха на каждим континенту. Дзекуєм ци за шицко цо сом научел од це и же ши ме провадзела и приближела ми мудросц природи. Ти одтераз моя мама, природа, и я це нїґда нє забудзем. Бабочка му одвитовала: Гей, ти тераз порихтани рушиц. Алє модлїм це, обецай ми же одтераз будзеш шлїдзиц свой нукашнї глас. А кед єдного дня пожадаш врациц ше, тота хижа вше будзе отворена за тебе. А шицки рошлїнї и животинї оставаю твойо приятелє. Чарного Усаґия зворушали бабочково слова и перши раз му почали чечиц слизи. Вежнї тот корень, дайкон, зоз моєй заградки, як памятку, гварела бабочка и подаровала Усаґийови чаривну ретхву. Чарни Усаґи потим на своєй лєтацей керпарки одлєцел до швета зоз шмихом слунка на твари. Лєцел вон так прейґ прекрасней и святей жеми и бул обчаровани зоз богатством и ясносцу фарбох того швета. Опущел ше, уживал на швижим витрику и заспал. Сон го звладал. Шнїл вон так, же як цалком мала чарна точка пришол зоз слунка. У хвильки кед му тото слунко на ухо почало шептац, нараз го хвацела нєвироятна сила и швидкосц котри го послали на жем. У хвильки кед ше зоз нєвироятну швидкосцу приближовал ґу жеми, чарни заяц чувствовал же преходзи през рижни часи. Кед подумал же би ше могол претвориц до цалком малого зарна праху и щезнуц за навше, обнял го вельки страх. О, нє! То жем! У хвильки кед тото зврещал, його цело ше почало трансформовац. На горизонту збачел дугу, а спод пупка почали му вискаковац седем заячата у рижних фарбох, котри барз дабали на нього. У тей хвильки чул глас зоз универзума, котри почал зоз нїм бешедовац прейґ двойнїстей Дьовани, тей истей котру стретнул кед виратовал бабочку. Вона гварела: То нє сон. Ти пришол зоз слунка. Маш задачу пренєсц на жем порученє слунка. Бабочка, котру ши стретнул, то мац природа, я космос, а тоти седем заячата створени зоз тебе. Твоя, односно їх задача одтераз будзе защициц и зачувац тоту прекрасну жем. И вежнїце на тото путованє краси зоз собу людзох, животинї, рошлїнї котри жию на шицких континентох. Кажди з вас одо мнє достанє чаривне слово котре вам помогнє у каждей хвильки кед будзе потребне. Хики. Твоє чаривне слово ран-ту. Ти идз на восток, там дзе виходзи слунко. Рек. Твоє слово ман-или. И ти одходзиш на юг, там дзе слунко постава вельке и червене. Рас. Твоє маґичне слово ет-би-би. Идз зоз витром ґу гадвабней олїчки. Янґ. Твоє слово сон-ма. И ти идз ґу югозагоду, там дзе моцни сили води. Диван. Твоє маґичне слово ла-сен. Идз наверх брега ґу сиверу, там дзе нас слунко привитує. Сонґ. Твоє слово падаро. Ти идз на найвисши верх гори, котри ше находзи медзи востоком и загодом. Хаман. Твоє чаривне слово ремино. Идз на заход, там дзе чечу красни рики и дзе рибаре лапаю риби. И так, Хики, Рек, Рас, Янґ, Диван, Сонґ, Хаман похопели цо их задачи, поздравкали єден другого, станули на свойо лєтаци керпарки и рушели ше окончиц свою животну мисию по цалей жемовей кулї. We jump, 7, 8, Usagi. We sing, 7, 8, Usagi. 7, 8, Usagi for Earth. Нєшка вечар емитуєме другу епизоду документарного серияла под назву Дзива Войводина, у хторим маце нагоду упознац богатство рошлїнского и животиньского швета просторох на хторих и ми жиєме. Войводина. Нєпреглядна ровнїна вибраздана зоз простима линиями, хтори означую гранїци медзи желєнима, чарнима и жовтима полями, зашитима зоз польопривреднима културами. Лєм местами є пререзана зоз ширима пантлїками асфалту, по хторих бежа авта. Предїли под лєсами ту нє таки части и углавним их єст коло двох вельких рикох, хтори войводянску ровнїну пререзую и дарую єй живот. Алє же тото шицко нє таке єдноставне, може ше прешвечиц кажди хто ту зидзе з авиона, або видзе з авта и руши ше през луки, або през лєс, хтори ту, нєдалеко, до нащиви за хтору найчастейше нєт часу и дзеки. Прето вас ми одведземе до тей дзивей Войводини, з надїю же вас тото путованє поруша на власне виглєдованє. Дзива Войводина. У першей емисиї сце патрели: Будзенє живота у природи. Перши виснїки яри, подшнїжнїк, чемернїк и йому блїзка родина, кукуряк. Остатнї журавлї и лискасти гузки ше рихтаю врациц на сивер. Судьба єдного орлового гнїзда. Приход птицох селїдбенїцох, тих хтори добре познаме, и їх дзиви родзини хтори ридко видзиме. Файта хтора ше припитомела у Сербиї, лебеди, и тота хтору зме знова населєли, бобер. Яр уж ту. Сплети били калапчково ружи заменєли нови лїсца, а били и жовти квитки даваю бари нови випатрунок. Водово гаврани, хтори напущели тот биванїк лєм док бул закрити з лядом, знова ту. Биолоґийна годзинка зобудзела барски коритнявки, хтори хасную кажду хвильку висц зоз ище вше жимней води на даяке стебло и так ше зограц. Уровень Дунаю дзвигнул и уровень води у Беґельох и Рукавкох. Часци лєса уж под воду, алє ище вше нєдостаточно глїбоку же би риба тадзи вошла и руцела икру. Прето рибокрадоше зоз галовами преградзую беґелї хтори кус глїбши. До нїх ше часто замеревя и коритнявки. Вони ту и загиню, бо ше нє можу ошлєбодзиц. До того галова, зоз хторим преградзени беґель широки лєм 2,5 метери, замеревели ше штири коритнявки. И барз малючки, а и тоти старши. Кельо их лєм настрадаю, покля чуваре нє пренайду таки илеґални галови. Били ґовлї зостали млади. Родичи тераз маю вельо роботи. Треба налапац достаточно жаби, ящурки або инсекти же би ше млади прекармели. То нє вше лєгко. Часто млади оставаю сами у гнїздзе по годзину, та и длужей, покля ше єдно з нїх нє враци зоз єдзеньом. Слунко вше баржей припека, а зоз свойого гнїзда, хторе на коминє або слупе, вони ше нїґдзе нє можу склонїц. Од горучави ше браня зоз дихценьом през розняти писки. Слунко їх судьба. Їх родзина, млади чарни ґовлї, маю вецей щесца. Родичи правя гнїздо у лєше. Воно нїґда нє на верху стебла, алє є досц нїжей. Так є сиґурне же го витор нє погуби, а млади буду, док су безпомоцни, защицени зоз коруну древа од слунка и, цо найважнєйше, од хватачкох хтори их од лїсца нє можу збачиц. Интересантне за тоти птици же їх млади маю подполно били мокотки. Чарне пирє на хрибце и кридлох доставаю аж познєйше. Пошвидко потим почню розширяц кридла, вежбац лєценє на рубцу гнїзда и на концу сами одлєца до жимовалїща у далєкей Африки. Лєси заходного Сриму богати зоз дубом. Час яки потребни за роснуце дуба, вироятно найдлугши у рошлїнским швеце. Тоти дуби, хтори чежко розпознац у коровчу, маю вецей як 5 роки. Же би так наросли, потребне же би прешли ище два столєта и жими, под условийом же би их, док су млади, нє зламали дзиви швинї або єленї, же би их нє поєдла главата апаца, же би их нє спалєл гром и хто зна ище цо. Прето, пред тим як цо засадза нови парцели зоз дубом, лєсаре их перше оградза же би швинї нє поєдли жалоц, а вец пуща най ше зарошнє як и ту. Аж после 10 рокох, кед млади дуб од коровча, перши раз ше преридзує. У дротовей огради останю ище длуго потим, бо буду ище вше ценки, та би их єлень могол зламац у намаганю же би ше ошлєбодзел од клїща. За дзивину резервовани старши лєси, а дзивини єст и праве май мешац кед ше єй число звекшує. Природа так ушорела же би млади приходзели на швет у маю и юнию, после жими, а на час же би по шлїдуюцу достаточно змоцнєли. По шицким ми патра лєм дзиви швинї винїмок. Вони ше праша цали рок и вше можеце зоз одроснутима єдинками видзиц и млади шицких возростох, од тих малих смужкастих по тих цо уж цалком одроснути. За розлику од нїх, єленї ше тримаю утвердзеного розпорядку. Селя ше у маю и на початку юния. У природи єленї теди формую свойо стада, а сарнї свойо. Сарнї хтори ше оцеля видвоюю ше зоз свойого стада док сарняче кус нє змоцню. Сами пашу, а сарняче охабяю у високей трави дагдзе у блїзкосци. И кед ше знова придружа ґу свойому стаду, мац сарнячеца вше идзе на задку, а воно ище пар метери за ню, чека сиґнал же би могло присц. А кед их дахто знємири, сарняче найшвидше у сцеканю. Тоти двойо од истей мацери, цо нє таке часте. Сарнї звичайно маю лєм єдно сарняче рочнє. Опатьце тото стадо. То лєм самци розличней старосци. Од нападох суньоґох браня ше так же оставаю збити на густо и нє шейтаю ше вельо. Опатьце им роги. У фебруару одрусели стари и тераз им рошню нови. Понеже их кажду жиму одруцую, то нє роги, алє рожчки. Вони так обцагнути зоз кору буду роснуц по авґуст, а вец их зоз чуханьом до стебла оголя и укажу ривалом у борби за самици. Потеди вони вєдно мирно пашу и жию у найвекшей злагоди. А нєдалеко од нїх тото женске дружтво вирабя дурноти. То прешлорочни сарнячата, так волани рочняки. Ище вше су полно нєдозрети и нє дзеля бриґи старших припаднїкох своєй файти. Формовали свойо стадо и весело ше бавя. У лєсох Горнього Подунавя жию и дзиви мачки. Мали зме щесце зазняц тоту хтора пред вечаром почала ловиц. Дзива мачка за свойо скровище вибера стари здирвети стебла, хтори маю два уходи. Єден на жеми, а други то дзира на верху стебла. Так є сиґурнєйша у случаю же муши сцекац од предаторох. И вона нєдавно засала млади и осторожно меркує на нїх. Єй партнер закончел свою улогу ище за саму дїю пареня и вецей ше нє зявює, пошлїдуюци нагоду. Ту, у густим лєше, далєко од людзох, упознаваме ище даєдних жительох зродних тим хтори добре познаме. Шицки знаю же городски голуби жию ту, коло нас. Найчастейше у штред городу, дзе найвекша фреквенция людзох. Дакеди ше гнїваме же чом праве при нашим облаку направели гнїздо и ґаладза. Жителє пригородских населєньох маю свою верзию голубох. То герлїчки. Вони полудзиви, та гоч жию блїзко при людзох, нє любя блїзки контакти з нїма. А у лєсу жию ище дзивши файти, хтори сцекаю од людзох. То голуб ґалєрош, герлїчка и голуб глїпкар. Кед уж бешедуєме о голубох, спомнїме и тото же вони найвироятнєйше найгорши будователє гнїздох. Герлїчки пожертвовни родичи. Обидвойо, раз єдно, раз друге, шедза на вайцох и боря ше зоз страками хтори им пробую подложиц свойо вайца. Алє су нє Бог зна яки будователє гнїздох. Опатьце лєм гнїздо тей герлїчки хтора шедзи на вайцох. Воно мале, мрежа попреплєтаних конарчкох така ридка, а саме гнїздо таке плїтке же скоро цала птица вонка з нього. Прето ше часто случує же вайца випадню з гнїзда, як цо ше то случело тей пари. Ґовлї и орли правя вельки и глїбоки гнїзда зоз хторих птички нє можу случайно випаднуц. Даєдни лєсово птици ше гнїздза у дзирох древох, а на озеру Кралєвац зме зняли тото вишаце гнїздо барскей цинки. Филиґрански прецизно, воно виткане зоз трави, моховини и волни. Озеро Кралєвац, при хторому ше находзи валал Делиблато, настало зоз вибудову гаци на потоку хтори тадзи прецека. Воно нєшка под защиту, а тота ридка файта барского папрату єдна з причинох його кладзеня под защиту. Озеро бивальнїк вельочисленим файтом барских птицох, дзекуюци домашньому ґаздованю, и полне є зоз квалитетну рибу. И ище цошка. Може буц сце думали же плїваюци тресотову острова мож видзиц лєм на Власинским озеру. То нє точне. Ту, по озеру Кралєвац, ношени з витром, тиж плїваю два вельки острова и безчислени менши, хтори ше видвоєли зоз тих двох вельких. Нєволя у тим же тоти два вельки острова, хтори маю поверхносц коло 4 гектари, часто цалком преградза озеро и подзеля го на два часци. Тото ше случело и кед зме знїмали тот материял, та нам остало лєм охабиц чамец и пешо ше врациц до бази. Нєсподзивани лєтни запор нагнал швинї же би ше скрили под коруни у лєше. Тото вихасновали даскельо фазани же би ше приблїжели ґу єдзеню, алє диждж и їх нагнал же би посцекали. Тей врани кракачки диждж випатра нє завадза. Патьце як осторожно крача през бару и шацує чи є плєн блїзко при пискох. Нє удало ше. Поме далєй. Нє. Удало ше. Нє, ище раз. Же ше у природи нїч нє збува случайно, указує и тото же предаторе доставаю потомство скорей як їх плєн, так же младим после периоду цицаня можу обезпечиц достаточно месовей поживи. Замерковали зме тоту активну лїшкову дзиру и поставели зме камеру хтора реаґує на рух. Дньово знїмки нам указали лєм тото єдно младе. Вироятно у питаню єдини млади самец у лягу. Лєм ше вон ошмелєл висц зоз дзири през дзень же би видзел кадзи то мама одходзи. Цалком иншака приповедка кед ше змеркнє. У виглєдованю околїска ґу тому найшмелшому, хтори уж почал виходзиц през дзень, придружел ше и остаток потомства. Тоти мали будуци лукави предаторе под защиту ноци през бависко вежбаю свойо за живот нєобходни схопносци. Донєдавна лїшки нє мали свойого нєприятеля и таке вельке число младих у ляглу представляло вельку нєволю за животинї зоз хторима ше вони кармя. Медзитим, остатнїх рокох ше розширела и нова файта предаторох, хтора представя опасносц и за тоти лїшки. То шакали. До наших крайох сцигли зоз югу и востоку Европи по вельких рикох и понеже нє маю своїх нєприятельох, а маю вельке число младих, швидко ше розширели по цалей Войводини. Так ше намножели же и медзи нїма почала борба за територию и єдзенє, хторого будзе вше менєй, як їх число будзе роснуц. Розпущованє шнїгу у Алпох здвигло уровень Дунаю. Загрожени и людзе и животинї хтори жию у нєзащицених подручох коло рики. Поцерпаня ше витворели. Дунай ше вилял зоз корита. Животинї примушени секнуц зоз тей часци прейґ гаци. И тим пршачком ше удало свой вельочислени подросток вивесц до безпечносци хтору дава лєс з того боку гаци. Нє лєгко напущиц свою територию и прилагодзовац ше на другим месце. Так повесц, освоїц нову територию, хтору и нє познаш. Заш лєм знайду ше вони. Лєс достаточно вельки и понука достаточно поживи. А ту и людзе хтори ше стараю о ловиску и додаваю поживу, кед хиби. Пошвидко, кед ше поцагню тоти били води, и вони ше враца на свой терен при побрежю. Там их дочека богатство риби, хтора ше у медзичаше намножела, алє ше нє на час поцагла до корита рики и так остала зарабована у плїтких барох и доступна як пожива дзивим швиньом. У шлїдуюцей емисиї будзеце патриц. Сцигло лєто, а зоз нїм и суша. Лєтни активносци у специялних резерватох природи. Єден з найменших предаторох. Шитар. За конєц нашей нєшкайшей емисиї охабели зме приповедку о темпераментним и специфичним танцу, котри ма вше вецей прихильнїкох ширцом швета, а нє лєм у жеми у котрей настал. Уходзиме до швета фламенка. Я танцуєм перше пре себе. Але придзе хвилька же да повем, гей, сцем себе барз интересантно приказац свойо чувство, свой танциц, свою хореґрафию другим людзом и єдноставно комуницирац през различити хореґрафиї, през различиту файту музики з публику. И то є єдна барз красна комуникация. И кед видзиш же людзе одушевени, або кед чувствую тото цо ти чувствуєш, кед успеш пренайсц тото цо ти сцеш приказац публики, то у ствари є то найлєпше. Але у першом плану танцуєм пре себе. Мойо чувства виражиц, себе виражиц, мой карактер виражиц, мой темперамент виражиц. Бачела сом же єст єден танєц хтори темпераментни. Значи, нє знала сом цо то у ствари фламенго, але знала сом же дацо темпераментне. И вец сом ше приявела на тот курс. И кед сом то видзела, вец сом гварела, гей, вау, то тото. И почала сом брац годзини и почала сом ше баржей глїбоко забавяц зоз тоту тематику, зоз фламенґом, зоз єй филозофию, зоз шицким чувствами, зоз покретима. И єдноставно то ми завжало у моїм животу барз єден вельки значай. И так сом одкрила фламенґо за мнє. Фламенґо ми принєсол упознац нову културу, єден нови танєц, єдно нове чувство, танцовац, комуницирац зоз танцом, зоз музику. Принєсло ми да упознам Шпанию, як жем, да упознам иншаку часц музики. Знала сом скорей музику хтора ше слуха, але фламенґо музика цалком иншака. Вона тельо виражена зоз чувством и за мнє то на початку нє було тельо познате, але цо сом глїбше уходзела до тей тематики, сом видзела же дацо нове одкривам за себе, за мой розвой. И научела сом досц вельо ствари, научела сом зоз кастанєтами грац, научела сом, упознала сом вельо людзох, упознала сом єдну нову уметносц, цо ме єдноставно, цо мой горизонт розширел. Интересовало ме у каждим погляду одакадз приходзи то танєц. То у ствари єден танєц хтори, по чим людзе скорей, то приходзи зоз Шпаниї, зоз Андалузиї, зоз жеми хтора од людзох, у ствари од народу, хтори нє мали можлївосц свойо чувство иншак, або свой народ, свою културу виражиц. И вони пренашли у музики, у танцу, у шпиваню свойо шицки чувства виражиц. И то ме барз заинтересовало. И найлєпши у ствари фламенго плесачи, танєчнїци, вони Циґанє, gitanos. Я думам же найважнєйше, єст даяки правила, єст даяки, барз мушиш буц у ритму, значи, то муши буц точне шицко, значи, муши одвитовац на музику, тот ритам и як ше зоз ритмом танцує. Але думам же найважнєйше же би це тот танєц од души покренуло. Значи, да ти єдноставно рушиш и почнєш танцовац, и свойо покрети, єст даяки правила, хтори зоз руку, як ше танцує, як ше патри. Значи, єст то даяки правила, але думам же то нє филозофия того танцу. Значи, филозофия свойо чувства виражиц. Значи, тото цо ти, тото музика темпераментна, значи, тота фламенго музика, вона ци у суштини ма различити файти музики, маш танґо, маш алеґрия, хтора весела алеґрия, маш солеа, хтора барз глїбоко уходзи до животу, значи, о шмерци, о таких смутних часцох живота, значи, солеа, або алеґрия, хтора барз весела, або севилияна, хтора ше танцує на свадзбох, по кирбайох, значи, весели танци. Значи, тот фламенго, вон представя, може виражиц вельо чувства. И тераз кед почнеш танцовац, єст то даяки правила, але найлєпше кед гевто виражиш цо ти думаш. И цо интересантно при тому танцу, же без огляду кельо ти маш роки, чи ти тераз маш 5 роки, чи ти маш 99 роки, чи тераз ти худи, високи, мали, дебели, або шицко єдно. Єдноставно ти можеш ше танцовац и по мнє то як єдна добра вина. Цо длуже танцуєш, воно смачнєйше. Дзе ше танцує фламенго, дзе ше тренира фламенго. Важно же нє тепих, нє на тепиху ше танцує, найлєпше би було на паркету ше танцовац. Же би ше чуло, почим то єден окреми танєц, значи, цо дава специфично, же би ше чуло як ти танцуєш, значи, у ритму же би танцовала. На тепиху то нє функционише, на бетонє нє функционише. И так же, а цо интересантно же велї людзи то нє знаю. Поволаю нас же би танцовали и вец думаю же можем на бетону танцовац, або же би могло на трави танцовац. Значи, нє упознати ше те зоз тим, але тренирам у просториї же дзе єст паркет. За мнє три файти патрачох. Перша файта патрачох хтори одушевени. Значи, пойдзеш на бину, танцуєш и видзиш же, гей, им ше то барз пачи, тачно су одушевени и вони би станули и танцовали зоз тобу. То єдна файта патрачох. Друга файта патрачох хтори уопште нє заинтересовани, патра, але нє з таким одушевлєньом. Цо у ствари леґитимне, нє муши шицким ше пачиц. А треца файта патрачох то людзе хтори нїґда нє пришли зоз тотим танцом, або нїґда нє комуницирали зоз тоту файту музики. И вец приду у контакту з ту музику, и вец патра, и точно видзиш як вони роздумую, цо нам сцел тот танєц показац, цо тераз тота особа танцує, прецо тота особа уопште танцує. И точно видзиш тот упитнїк при нїх. И интересантно єдноставно видзиц же як ше вони у думкох питаю же цо то у суштини. Чловек ше муши пренєсц у тим танцу, без огляду хтора ши релиґия, хтора ши култура, дзе ши одроснул. Думам же кед ше пренайдзеш у тим танцу, кед ше пренайдзеш у тей музики, думам же най ше пачи вец на бину и танцуй за себе, танцуй за свойо чувства, танцуй за публику. Єст велї, упознала сам досц познатих танєчнїкох, хтори нємаю, нє приходза зоз Шпаниї, алє ше пренашли у тотим и єдноставно кед их патриш, нє би поведол же вони нє Шпанци тераз. Значи, вони ше ту пренашли, вони тото виражую цо чувствую и то их. Любела би им у каждим погляду ище глїбше пойсц до того танцу, ище вецей, то єден барз компликовани танєц. И барз вельо роками мушиш ше учиц и роками мушиш упознавац тот танєц. То нє єдна хореґрафия же ти пойдзеш, станєш и будзеш тераз танцовац єдну хореґрафию. Ти мушиш тоти покрети, значи тото цо ти танцуєш, и чувствовац. И до тоти точки де ти придзеш и де танцуєш, алє да тото чувствуєш, тоти покрети, то єден длугши период. Значи, єден длугши час же би тото фламенго танцовал. Значи, то нє танцовац хореґрафию. И любела бим єдноставно да идзем тераз далєй, може до Шпаниї да пойдзем, упознац даяки други фламенго танєчнїки и упознац их нови стиль, значи, упознац дацо друге и нови писнї, дацо нове дознац. Значи, єдноставно ше далєй интересуєм за тоту сцену, фламенго сцену, и єдноставно да ме далєй розвива и приноши красни чувства у живоце. Одросла сом у Новим Садзе и драга ме приведла до Нємецкей, знова дзе сом и родзена. И оможлївела ми дацо нове упознац. Закончела сом дзецинску виховательку и упознала сом баш у штредку дзе жиєм у Нємецкей, дзе велї култури приходза, дзе велї язики ше бешедую, дзе велї релиґиї постоя. Упознаваш барз вельо людзох и упознаваш вельо култури. И Нємецка ми принєсла же би упознала барз вельо и отворела ми, поведзме, же би упознала фламенго, же би упознала други танци, же би закончела ту школу хтору барз любим, же би робела тоту професию цо ме виполнює. Me gusta de ti, Romero, tu soledad. Tu soledad, me gusta de ti, Romero, tu soledad. Cuando haces el camino de madrugada. De madrugada llevas el silencio como bendición y un rezo escondido en tu corazón. Cardo y romero, luna en el cielo, noche y rocío, siempre haré tu camino y aunque me muera de frío. A la luz de una candela yo me dormí. Yo me dormí, a la luz de una candela yo me dormí, y en sueño vi a la pastora juntito a mí. Juntito a mí, su cara dorada. Було то шицко цо зме вам пририхтали за нєшка вечар. Репризу тей емисиї можеце опатриц уж тей ноци, односно на ютре, на 2 годзини 5 минути и на 15 годзин и 10 минути. У мено екипи хтора ю пририхтала и реализовала, дзекуєме на уваги и жичиме вам приємни вечар. Довидзеня.